Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah taujuik ka pangulu sadarek bungka nan piawai, indak basibak jo basisiah. Bukan bainggo jo babaso, dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lapeh ka tangah, ka tampek ambo maantakan sambah. Kok indak tarangkek tasusun jari, indak tasabuik tabilang tuah. Taratok taimbau gala, ka ganti paratok pambilang gala, karilaan sajo pamanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sambah dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Kapado angku-angku jo mamak, alim ulama jo cadiak pandai, angku datuak jo pangulu nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari, bak kayu gadang manangah koto, ureknyo cukam ka pitalo, pucuaknyo cewang ka langik. Ureknyo tampek urang baselo, batangnyo tampek urang basanda, dahannyo tampek urang bagantuang, daunnyo tampek urang bataduah, bataduah kahujanan, balinduang kapanesan. Ka pai tampek urang batanyo, ka pulang tampek urang babarito. Ayah bundo, kakak jo kako, sarato sanak saudaro, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Ka pai tampek mintak makan, ka pulang tampek mintak minum. Baitu pulo anak jo kamanakan, ketek nan indak basabuik namo, gadang nan indak baimbaukan gala. Di hari sahari nangko, hari nan elok, hari tarmulia, raso dipandang rajo-rajo, raso didoa wali-wali. Ambo ka mantangahkan pepatah petitih urang awak. Kok ado salah jo jangganyo, kok ado gawanyo, mintak disapiak dek angku-angku jo dunsanak sadonyo. Nan partamo babunyi, Pulau Pandan jauah di tangah, di baliak pulau anso duo, hancua badan di kanduang tanah, budi baiak takana juo. Artinyo bana, walaupun urang tu sudah ndak ado lai, saparti nan awak liek kini tu, ayah dari Buya Hamka ko, urangnyo ndak ado lai, lah lamo maninggakan dunia ko, lah lamo takubua, tapi inyo masih tatap dikanang, namonyo masih disabuik, budi baiaknyo masih dikana. Mako itu, angku-angku dunsanak sadonyo, samaso kito iduik di dunia ko, banyaklah kito babuek baiak. Walaupun urang tu sudah ndak ado lai, kabaikan-kabaikannyo tatap dimanfaatkan, tatap digunokan dek urang lain, dan bamanfaat untuak inyo nan lah barado di dalam kubua. Sabagaimano Tuhan manjalehkan di dalam Al-Quran, "Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dzalika muhsinin." Sasungguhnyo urang-urang nan barado di taman sarugo itu akan mangambil apo sajo nan dibarikan dek Tuhan kapadonyo. Mako dulu samaso di dunia, inyo salalu babuek baiak, inyo salalu babuek baiak. Nan kaduo, pisang ameh bao balayia, masak sabuah di dalam peti. Utang ameh dapek dibayia, utang budi dibao mati. Artinyo, kok ameh, kok perak, kok pitih samaso di dunia ko bisa dibayia. Tapi, kalau utang budi itu dibao mati sampai ka dalam kubua, budi baiak nan awak karajokan samaso di dunia ko akan ditarimo sampai barado di dalam kubua. Nah, angku-angku, dunsanak-dunsanak sadonyo. Nan katigo, yaitu pucuak pauah sadang tajelo, panjuluak buah ligundi. Nak jauah silang sangketo, pahaluih baso jo budi. Artinyo bana, supayo jauah silang sangketo daripado awak, mako, paeloklah budi awak, paeloklah baso awak, ado raso pareso. Terutamo sakali awak dalam pargaulan samo gadang, nan tuo kito hormati, nan ketek kito sayangi, samo gadang kito haragoi, mako itu timbualah papatah, kato mandaki, kato manurun, kato mandata, dan kato malereng. Mako untuak itu, mudah-mudahan silang sangketo akan tajauah dari awak. Salanjuiknyo, pado pai suruik nan labiah, samuik tainjak indak mati, alu tataruang patah tigo. Itu adalah kato kiasan tahadap urang-urang nan mempunyai ketenangan, tapi tegas dan bijaksano. Tentang ketenangan kesannyo dan tinggi budinyo. Artinyo, urang-urang nan bijaksano, mako sampai-sampai samuik nan bagitu lamah indak mati dibueknyo. Nah, angku-angku dunsanak sadonyo, Tatah pitih barikuiknyo, a ko nan jangan sampai awak pakai. Nan ampek tadi kito pakailah dalam kahidupan kito sahari-hari, tapi nan salanjuiknyo ko jangan dipakai. Nan babunyi, papek di lua, pancuang di dalam, talunjuak luruih, kalingkiang bakaik. Artinyo mano? Suatu sipaik nan indak baiak, suatu sipaik nan sangaik tercela, muluiknyo manih di muluiknyo, bahkan sampai-sampai lah lunak lo gigi daripado lidahnyo, tapi hatinyo busuak. Iko adalah sipaik nan jauah nan harus kito jauhi. Mako, ado hati manusia tu tabagi tigo. Ado hati kalang ayam, ado hati pariuak nasi, dan juo ado hati galeh-galeh kaco. Baa tu hati kalang ayam? Cubo baliak kalang ayam. Kena putiah, barasiah, bakilek, tapi baa di dalamnyo? Panuah jo kotoran. Artinyo mano? Di luanyo rancak, kato-katonyo baiak, manih muluiknyo, tatapi hatinyo busuak. Baa pulo itu hati pariuak nasi? Cubo liek pariuak nasi. Dimasak di tungku, jo kayu samparono hitam. Bahkan takuik awak tasingguang dek pariuak itu akan bakubang baju awak. Tapi baa liek di dalamnyo? Memang pariuak tu hitam, buruak bantuaknyo, tapi di dalamnyo putiah barasiah. Bahkan kalau ndak basuo dek awak sahari, apo nan ado di dalam pariuak itu, antah ka baa lah jadinyo. Mako itulah, di lidahnyo atau di muluiknyo basumperehan, kato-katonyo bunyinyo kasa, tapi hatinyo baiak. Mako pakailah sipaik nan katigo, yaitu galeh-galeh kaco. Baa galeh-galeh kaco? Jana putiah, barasiah, rancak, kadang babungo-bungo, baitu juo di dalamnyo, nampak dari lua kopi manih, nampak dari lua kopi susu, nampak dari lua teh manih. Di lua rancak, di dalam rancak, dan lamak diminum. Nah, itulah nan ka dipakai. Itulah nan jangan dipakai, nan ka dipakai dek awak, yaitu galeh-galeh kaco. Nah, angku-angku dunsanak sadonyo, itu nan dapek ambo sampaikan. Mudah-mudahan manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.